It Faderpaad dat is in begrip út de hynstewrâld, in hynstetyske term. En ik haw dat wurd fan ús heit, dy't sels ek in hynstetysker yn de jierren sinen wie. En in faderpaad is wat aparts. It is in hynst mei it foarkommen fan in oerhynder. It is rizich en swier, mar wer troch de lichtheid fan syn linen, wat skaai eigen is, wurdt er droegen mei in protte behang, wat lang is, hartstikke tsjok en weelderich, oant en mei dan sis mar in woeste snor oer sêfte snút, sa kinst it sizze.